strong friend. Hello, my name is Cookie. I am 10 years old and from Laos. Sorry. Sorry too. Wow. Okay, I am sorry too. What are you sorry for? I am sorry five. Are you six? I'm seven. ກົດໄລ ກົດແຊ ສຳລັບວັນນີ້ ພວກເຮົາຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້. ສະບາຍດີ.